Sou, ech sinn erëm do. Aus menger Cour Silent Hill. Wéi wëlls de et rëm gutt man, hä? Jo, net schlecht. Lo mer souvill Geld ausginn, mee du bass nach ëmmer zou. Na komm, da sinn däi Gebuertsdag, hä? Wéini kënne mer dee Klont iessen, hä? Sou ass däi schäiss Kuch, an dann hu mer hei iergend nach sou blöde Kaddos, hä? Ass dat dann net léif? Äh, verdammt, blöd Schnidden! Häerzlech wëllkomm bei der blénkeger Vampir Wrestling Liga an et geet fir de Spear, mee den Edouard kontert grandios voll duerch de Piano. Oh, dat muss wéi gedo hunn. Ech hunn dech hei an de Bësch bruet, wou alles ugefaangen huet, fir der ze soen, datt ech deng Weed-Rechnungen net méi bezuelen. Awer du hues jo nach eng Rechnung bei de Familie opstoen, he? Dat geet et net, he? Dat geet et net bezuelen. Moien. Oh, gëtt et der net. Lo kréien ech och nach Ralluen. Wüff, wüff.